Sab sab sini ano. Jotono sini bai na. Ani nok hwnkhe khumu kuchugo se. Jotono no hambai, tini haino hai tini Burima kami o kaisa chini nangkukmani kokchap panda o election ni jorao. O pandani achukphang, bono ani paikhle hamjakma tei chobani chibai. Tei bo phai manjak phaijak chini oro Sipaijala Zonal ni Vice Chairman, bono bahai ani paikhle hamjakma tei chobani chibai. Tongo chini bisingo Jompuijala Sub Zonal ni Chairman, bono bahai ani paikhle hamjakma tei chobani chibai. Tongo chini TWF ni adong juksong, tei ani bwskango achukjak, ani ma phani soman, ani sai okra, ani sak chalai no jotono ani paikhle hamjakma tei khulumung yapharo. Tini ang norokni thani o kisu oro rajnoitik bason tornani phaiya. Tangwi hindi, chwng rajnoitik bason onek khna kahai se. Thangnai 75 bosoro kwchak kuphur chekra atra bwlai maitang chwng rajnoitik bason khnamang khnamang chwng tini o jaga phai sokpai kahai se. Tini Tripura haste o kaisano kok sajagwi tongo, abo wngkha duita bodol. O duita bodolni bisingo hwnkha khe thaising sai kwlangmani ADC bengte hobe, ADC dokhol korte hobe, ADC sobar jonno. Abo khe wanjwi kok bai. Abo khe tamo? ADC no swbaina nangnai, ADC no dokhol khainani nangnai, ADC jotoni bagwi no hinwi sai tongo. Tini ADC no swbai tam khainai nai borokni lokho tamo? Sixth Schedule, tini o ha, tini chini bwskango kwbangma chini naharmung tongwi mano hai se. Tini chini bumarokni yago mathiya rangchakni kwrwi wngwi mano. Totrao rangchakni mala kwrwi wngwi mano. Abo rang tong hwnkhe aji mano hai se. Phiya ba ha kwma kha hwnkhe le o hano le chwng tai aji man ya. Aboni bagwino tini BJP sorkar bar bar waira bai bortoman mukhyamantri ni khuktwi sai tongo, ebar 2026 e amra ADC dokhol korte hobe. Dokhol mane segwi nanani nangnai pho. Phiya ba borok tongmungno ebar judi 2026 e ADC te BJP power e aibe hwnwi taisa khna tongkhamu, power o phainai, khomota phainai hwnkha khe taisa khna tongkhamu. Kintu borokni lokho ADC no dokhol khaiwi Tiprasa rokno o hani rwkhlainani bagwi chesta. Aboni bagwi ang bar bar sao hai se, Tripura haste o kuno rajniti kwrwi. Tripura haste o duita no rajniti, buini bosong versus chini borokni bosong. Srai srai kok oro. Omo twi communal phano hwnnai borok tini ano. Kintu omo kok kubui. Omo ekdom kubui hai se. Tini BJP tongnai kwbangma montri tongo assembly o. Ekdin salsa borok rok jotono Congress o tongnai mang. Borok Congress ni BJP barho, BJP ni teisa Congress o baharo, BJP ni tei CPM o baharnai hai se. Borokni bagwi ayang narni border par wngwi phaikha hwnkhe kaisa no borok uansugwi phaio, o hani Tiprasa no sason khaiwi borokno sob somoi no second class citizen yakheba oroni nokar, yakheba oroni borok chwngno jeta chini bagwi tamsai nokar no seleng swnamwi tongnani. Borok khe malik nani muchungo chwngno koro muni swnamnani bai borok chesta khai uansugwi phaibai se. Aboni bagwino nwng ang chwng se tabuk ma uansuknai, o Tripura hasteni malikno nwng sabno swnamnai. Nwng ki nijini bosongni borokno swnamnai, na borok ain phatarni phainai, Bangladeshni phaiwi border par wngwi phainai, thasing sai khna rwkha. Punarbasan dite hobe. Jaga kwrwi rokno jaga ma rwnai hinwi saphuru bo CPM ni amalo chini borok ma rwnai, ma rwnai chiri kholaikha. Tini bo sai tongo. ADC দখল করতে হবে, করতে হবে, করতে হবে। বিজয় রাংখলকে গ্রেপ্তার করতে হবে, করতে হবে, করতে হবে। Chwng nukha, tini sak jora Tripura haste o je kuno Tiprasani bagwi twi phaimani, abo kaisa phano tini sak jora National Party ni kaisa phano mullo kwrwi khai je o Tripura haste o. Bebak no andolon khaiwi dabi khaiwi twi phaimani. 1988 o sei si tabukni bortoman Tipra Mothani tabuk president borom gwnang Bijoy Kumar Rangkholni netritwe TNV ni ekot san khai tinta seat tubui phaimani abo bini obodan. 84 o TUJ swnamwi Sixth Schedule Autonomous District Council saikwlanga thasingo tabukbo Khumulwngo bongni mangthok kaijak tongo. Thwiplaiya Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Drau Kumar Reang, tabukni bortoman Bijay Kumar Rangkhol tei Harinath Debbarma sir songni netrite chwngno o ADC kwlangwi thangmani. Agartala sohoro tabuk jaga jaga o khinani sitwinani jaga kwrwi khe hai se. Nok tanglaimang tanglaimang. Buini ayangni phaiwi, Bangladesh ni phaiwi Agartala nok tang phaio. Aboni bai borok tabuk saimano. O hao chwng bongno sason khainani hwnkha khe ADC no chwng ma swbainai. ADC no swbaiya hwnkha khe chwng tei Tiprasani jagano chwng capture khaimaya hinwi borok uansukjak. Aboni baino borok tabuk o je ADC no mokol thaijak, karon borok tai bisi bisi ba, tai bisi dokni pore khe borok noksa nok ari walai laiwi khoroksa tei khoroksa tanglwi bwtharlainai hai se. Aboni bai tabukno twrwk twrwk sei Noagang hai jagao satellite township ni mungwi aro jaga dokhol khainani chesta. ADC ni 350 kani sei chini Bisramganj o, a jaga o SP office swnamjak kha. Ayang nini Belonia phaising 350 kani hai jaga nawi project ni mungwi phu phunugwi borok tabuk swbainani bai chesta khai tongo. Norok sai naman, 2025 o tamo wngkha Bihar o. Tini oro jaga bisirbak joto bumarok. O bumarok se chini nukhungno naikolnairok. O bumarok se chini bwsa bwtwini bobiswtno kaham swnamnairok. Buma kwrwi hwnkha hwnkhe bwsani teibo future kwrwi. Chwng nuk ble, jephuru buma swngcharno yakar thang khe bwsa bwtwirok oroi poroi wngmani bo chwng nugo hai se. Aboni bagwi tamo khaikhe Biharo jemon tabuk sinari election time a kok ma sao hai se. Biharo BJP rok election painani bagwi khwnani dino khe vote tini hai horo joto bumani account o rang 10,000, 10,000, 10,000 khe rang dai rikha. 10,000 to emon kotor no khubui kaham. Phiyaba a 10,000 no 5 bosor bai bak khainai khe hwnkhe bosoro bwswk din tong, bosor kana bagwi 365 din. Hai diba? 365 din hwnkhe 1 bosor wngo. 5 bosoro koi din tong? 1825 din. A 10,000 no 1825 din, yakhe ba 5 bosor no bak khaikhe hwnkhe matro 5 teka 15 puisa dino. Dino matro 5 teka 15 puisa bai Bihar ni chini ma song bwskangni tai 5 bosorni bagwi nijini bwsani bobiswtno phalwi rwbaiwi tabuk Biharo onek problem wngwi tong hai se. BJP rok obono chesta khai tongo jaga jaga thangwi. Rangni thani bongni power tongo. Borokni rangni power bongni thani kuti kuti rang tongo. Haiphano ang sao, chini thani Kaitor tongo, Tiprasa tongo, Bubagra tongo, thansa tongo, ebong ei thansano kebo swmai manya, abo Tiprasa simino o thansano uansukjaknai hai se bo. Mo tei kebo swmai manya. Aboni bagwi thangnai koikdin sai swkang ang Bubagra bai kok saphuru ang belai khe emotional wngwi thangkha. Uansugwi naimani bo belai kubui kokno. 2021 ni simi tabuk 2026 ni election phai tongo. Khoroksa khoroksa candidate, tabuk chini 2028 ni candidate. O candidate rokno bo 28 jona no bo rang rwnani 1 lakh rang na thangkha se, bini 28 lakh rang thango hai se. 2021 bo bo 18 jona, 19 jona MDC tubui swnamkha. 2023 bo haino 13 jona MLA swnamkha. Tabuk 2026 o teisa MDC chwngno tabuk daityo rwi bo chwngno chubai tong hai se. O Bubagra ba bo ki kobor da wngkha, aswk khe Tiprasano hamjaknai bo koti koti rang swbai tong. Tamni bagwi tini o Bubagra hamjaknai chini 186 number raja. Bo tamni bagwi tini aswk kobor hai khe chini bagwi, nini ani chini bobiswtni bagwi aswk rang koti koti swbai tong hwna. Kaijakya, borjakya, bihik bwsa kaijakyawi. Bini thani rang tongo. Nok tongna tongbaiya. Rangchakni mairango chanani jorao se bo tabuk dopha hwnwi nini ano banchiri klangnani bagwi chini bobiswt upcoming generation chini tabukni kusu kwbairokno o hani malkin yakho malik swnamwi klangna bagwi bo sal brum brum chirikhogwi tongo hai se. Jephuru nwng kubui kubuino chini bubagrano bini dukhu kostono nwng bujikha hwnkhe, aphuru nwng bono teibo man sonman nani bari wano hai se. Chwng belai khe kwpal kaham tini norokno sadi hai se. Tini norokno sadi. Chini bubagra tongmano tini khwna mwtai chai thang hwnkhe, chwng tei bo leader no poito chawi chwng chini ha tei dophani bai chwng choba khainai. Tei kebo kwrwi kha hai se. Kebo kwrwi kha. Tabuk chini leader ni bisingo phano, Motha ni bisingo bo tongo kwbangma leader, chwng nugwi tonglaio hai se. Motha ni bisingo tongtwtwi tei dophani kenangwi dophano sokomanani amhai kwbangma leader tongo. Amhai leader rokno nwng ang chwng se busma thumwi borokno chwng sikha ma rwnai. Bubagra ba tam khainai ba, nwng leader wngna muchungo, nwng bachana muchungo, nwng contest khaina muchungo khe nono contest bo khai rwkha, nono minister bo snamkha, nono pod bo rwkha, buini sai jotoni kotor bo rwkha, nwng se tangwi dopha bai gaddari khai. Chwng tei samono poito chanai. Ang le belai no uanajak hai se. Belai no uanao. Chini bubagra to sori bo hamjajaya. Bo tongmano tini khwna mwtai chai thang hwnkhe, chwng tei dopha bo jaga thangwi no o Tiprasa dopha chwng khubui kirima singcha jaga tongo hai se. Tini ei je bubagra khoroksa tongmani bisingtwi tini o Tripura rajyo o buini bosongni borok rok, wanjwi bosongni borok rok, borok tini belai no uanalaijak. Thangnai koyek din se swkang, thangnai koyek maso ang jephuru doctor naijakna thangphuru advisor chomni o ex retire TCS officer rok wanjwi bosongni advisor chomni o borok tei evening walk rok khlaio, sari kora sari khe himlaio. Tamoni sai khana? Ei Tiprasa rok tumungno o phonani, o phona bolte sabo bubagrani netritwe mungsa ya mungsa marwkya hwnkha hwnkhe, tabuk phano khasiya hwnkha hwnkhe, Tiprasa rok tai 20 bosor ungkulok usuli thanai hinwi sao. Abo ekdom kubui kok. Karon borok kaham khe sio. Kaham khe sio, ei phonano, o bubagrano, o 186 number rajano, bono rang bai bo paimanya, bono pod bo lubiya, bo chief minister ni bo lubiya, bo MP ni bo lubiya, bo minister ni bo lubiya, boni suduno kaisa no lub, o Tipra hasteni Tiprasa rokno o hao kungchugwi klangnani abo borok kaham khe sio hai se. Aboni bagwi tini chwng oro rajniti khaina thang hwnkhe, tini ang o jaga BJP hwnkhe ang sai kwlang thangmo nongno. Ang tini Suraj Debbarma 17 tarikh o vote result pass wngmani pore hwnkha hwnkhe norok ani number o miss call rwdi, ang norokno chakri rwnai ang sai mankha mo hai se. Kubui kok. BJP samani kok ta. BJP sable miss call bai chakri rwnai. Nogo nogo bosoro 50,000 chakri rwnai. Gore gore rojgar. Bwrwi bwsa rokno college level jora twi bina mulyo sikha yakaba rang sara ma pori rwnai. Smartphone rwnai chwla sikla rokno hwnkha hwnkhe. O Sombar Bazar, Bidi Bazar, Burima, Jompuijola, Takarjola khorok bwswk chakri mankha. TSR constable, police constable chakri mama sujung se 2 lakh, 3 lakh, 4 lakh khe oroni tabukni baksa baksa borno rang rwui se chakri mano, abo kubui kok. Abo ang khogwi samani ya, abo lukurok samani se hai se. Je borok bektigoto educated, eligible, bo running o bo tikijak, khari bo tikijak, high jump o bo tikijak, rang ma rwnai hinwi sao rang. 2 lakh rang rwdi, aboni pore se nini TSR ni chakri offer sok painai hinwi chwng khnakha hai se. Bwswk dukhito. Khubui uanajaknani kok. Aboni bagwi BJP rok je chwngno sama hai chwng abo sanani phaiya. Chwng saglak Tipra Motha power o phaikha hwnkhe norokno nok sat gwnang rwnai hinwi. Chwng saglak Tipra Motha power o phai hwnkhe nokno khitai tin tala tangwi rwnai hinwi. Chwng saglak norokno mineral water ni oro twi tanki tangwi rwphainai hinwi. Chwng obo se sanai, ha kwmanwi tongmano o hano rokha khaina nangnai, ulo nini nok abo nini manthai abo haino nini thani phainai hai se. Abo tei kebo kasui manya. CPM ni jora chwng tamni khna? CPM khaiya hwnkha hwnkhe rega ma tangya. Aboni bai jotono CPM ma khailaikha. CPM koi bosor wngkha kwmamani, 2018 ni simi kwmamani. Tini khorok bwswk rega ma tangya tongkha. Tini khorok bwswk nok maya wngkha. Tini khorok bwswk toilet maya wngkha. Abo wngkha chwngno rajnoitik ni bisingtwi chwngno sikrimani hai se. Abo nini odhikar, nini odhikar no kebo tani manya, nini manthai no kebo tani maya, abo nini manthai. O manthaino chwng seplajakma bagwino, kirimani bagwino chwng 25 ta bosor CPM sorkarno sujuk rwmani chini Tiprasani bagwi belai bul. Omo wngkha chini pap. 25 ta bosor CPM sorkar Tiprasano purai hazar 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 kg simuk thwi kwlangkha. O simukno se chwng tabuk hulai ma tongo. O hulai tini bo tabuk tei kaisa bosong BJP hinwi phaiwi tabuk hwnkha sai tongkha, Kokborok Roman script bo rwliya pho, Greater Tipraland bo kwma kha bo sao. Ang sanai tini on camera ni bwskango tomungno norok ano Kaitorni bisingtwi norok ang chongwi rohorkha hwnkhe puilani odhibesono no ani question tongnai, puila 2021 o Greater Tipraland Resolution state o pass khai rwmani, a resolution biyang ang abo council o swngnai no swngnai hai si. Waisa bai mani hwnkhe 100 bar swngnai hai si. Kogono tongo, "Ek bar na parile dekho soto bar" hai si. Waisa bai swngwi aboni jobab mani hwnkhe 100 bar swngnai hai si. Borok sable Greater Tipraland tabuk Tipra Motha rok sanya hwnwi. Tipra Motha rok 2021 o puila odhibesono no chini former, tabuk chini bortoman EM PWD Sir Runiel kaisa question prostab rwkha. Greater Tipraland Resolution Bill pass khairwi state o rohorkha. Phiya state ni thokhe kunu jobab phaiya. Tai waisa swngnai hai si. Abo yaka glak. Kwbangma swngo tabuk. Borok sao ADC o 6645 teka koti rang rohorkha hinwi. Chini MLA Ramchandra Gani Sir Ranjit assembly o swngkha borokno abo proshno joma rwkha. Proshno yachakya, proshno cancel khai rwo. Roman script ni question rwkha, cancel khai rwo. Yang khe borok sai tong hai se. Kajei, abono ang sanani muchungo hai se. Chwng oro tini Tipra Motha rok kebono MDC, kebono EM, kebono MLA swnamnani abo chini chobai hai se. Abo chini bai permanent ya, chini permanent ha. O ha kwmai thang hwnkhe chwng tei phirogwi tubui mani hai se. Omo se chini choba. Bubagrani uansukmung obono hai se. Land rights, hani odhikar. Ingraji hwnkhe land rights hwnkhe hani odhikar. Economical rights, rangni odhikar. Political rights, rajnoitikni odhikar. Abo se bubagra naio hai se. Chwng tini keboni birodhi ya, wanjwini birodhi ya. Chwng chini manthai Tiprasani je Bharat Songbidanni bisingtwi je swijak tongo, a manthaino se chwng sano, chwng kebono birodhi khaiya, kintu borok se chwngno kirijakmani bisingtwi borok se tini oro jati kotor swnamna bai chesta khai tongo. Aboni bagwi o vote mo Bubagrano kwplai khainani bagwi ya. O vote Suraj Debbarmano kwplai khainani bagwi ya. O vote chini bwskangni thinangni chini generation, chini bwsa bwtwini bagwi se, ADC rokha khainani bagwi se o vote hai se. Borokni bagwi hwnkhe MDC chanani, EM chanani, CM chanani, gari kaham painani, abo borokni imang wngwi mano. Phiyaba chini bagwi le chwng ADC Sixth Schedule no rokha khainani bagwi aboni bagwi se tabuk gonotontroni bisingtwi. Chwng o ha-o taisa kiphilwi phainai hai khe borok. Kiphilwi phainai. Ang bar bar, bar bar ma sao chini Jompuijala Takarjala bororok. Tabuk bo chwng wari wara khe mwnlai tonglaio. Chini oro le tei wansa phailiya na hinwi. Sabo sa phaiya nai. Jephuru ADC bainai colony o tabuk bo bwswk khe yang ni simi, TSR camp ni simi thang hwnkhe o drum harung jora. Bong wanjwi bosongni mungwi kwbangma jaga tongkho hai se. TSR camp kotorma 7 battalion rwjak tongo. ADC jephuru swbaiano brung brung TSR rwui, brung brung CRPF rwui borokno taisa colony rwphainai se. 18 card o kwbangma wanjwi bosong mano. Bumung se tamo 18 card, 18 ta ration card poribar tongwi thangmani a jaga hai se. Taisa rwphaijaknai chwng kha siya hwnkha hwnkhe. Obono bagwi chesta, karon borok sai mano. Borok ayang nani daily daily sal brum brum no hazar hazar phai tongo o ha-o. Borok o Tripura hwnkhe borok bai ha, nwng ang le biyang thanai. Borok le Bangladesh o tongmai khe Tripura o tongo, Tripura tongmai khe West Bengal thangnai. Phiya nwng le boro tongnai, chwng le boro tongnai. Aboni bai chwng le chini hano rokha ma khainai. Chwng tei rimanliya. Tei bwswk dokhol khaijak sinai chwng. ADC dokhol korte hobe. Ekdin salsa bo Agartala bo chini, Dharmanagar bo chini, Amarpur bo chini, Udaipur bo chini, bebak Tripura se chini tongmani. Dokhol khaijakmang, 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 chwngno tabuk khe ADC dokhol khainai. Kajei mohai sorkarno chwng obo nangnai, mohai sorkarno bwskangni 28 hwnkhe bidai ma khainai hai se suja kok. Tamkhe bidai khainai, bulaiwi bidai khaiya. Voting ni je tabuk gonotontro ni bisingtwi kaisa no raida tongo, abono gwnang ni thani bo kaisa vote, kwrwi ni thani bo kaisa vote, pant kannani thani bo kaisa vote, suit kannani thani bo kaisa vote. O vote bai no borokno chwng mechenwi bwskango Tiprasa taisa kwplai wngnai, abo Tipra Motha kwplai wngya, tai kebo narwgwi manliya, bwskango haino hai taisa Tiprasano ADC o sason khainai hai se. O chabi no chwng tai kebono rwliya. 25 ta bosor CPM no chabi rwya khe kuno wngya. Tabuk BJP rok o chabi no chesta khai tong segwi twlangwi Tiprasani yakni. Ang sao tini on camera o. Tomungno BJP hapang ADC o khakang hwnkha khe 3 mas ni bisingno borok land concurrence hai khe ba jagani je odhikar tongmani borokni jesphano CM achuk thung, Bipin phano achuk thung, jesphano achuk thung. Manik Saha bai sajak hwnkhe tumra eta pass kore do hwnsa hwnkhe mukumui no soi ma rwnai hai se oi Manik Saha ni kok bai. Abo guarantee hai se. Tabuk soi Motha tongmani bagwi, Bubagrani leadership tei Tipra Motha tongmani bagwi borok kichu khai manya. Borok sio. Chwng agi chwngno saimanya, chwngno swklwkjagwi tongo mohai kokrok. Phiya ba chwng tabuk a jugni chwrai liya hai se. Buma bupha tabuk jotono chwngno pora lekha khaibai khe hai se. Ang bo ekdin salsa bo chakri khainai hwnwi uansukmani hai se. Ang batai rago, jesa tamo language bai batainai. Ang English bo kok sai mano, swi bo mano, pori mano, salai mano, walai bo mano hai se. Aboni bagwi ang sana naio, chwng siyani bagwi se chwng tini o jaga kwlwgwi tongmani bagwi. Siyani bai se chwng tini kwlwgwi tongo. Chwngno siya khe tono, aboni bai sai khna kha. Kokborokno Roman script bai riya. Kokborokno Roman script bai riya. Tabukni buma bupharok aboni bai nijini bwsa bwtwino at least tangwi chanai phano chwng English medium school o ma pori rwo. Aboni bagwi ang koinani bwchwngo, chwng choba ma khainai, choba se chini kwplai ma khainai. Omo Tipra Motha party ya, mo wngkha Tiprasarokni choba hai se. And je dophani chobano poito thangya, a dopha salsa komornai no komornai. Achaima ha nini yaphao kwrwi hwnkha khe tongthai bo nini salsa komornai. Abono tai kebo nasigwi maya hai se. Aboni bagwi chwng khub proyojonni bisingtwi, chwng khub uansukmani bisingtwi, norokni uansuk bai rang rwkhe nasnari hai se. Ang abono miya koi se slogan kaisa khub viral wng tongkha. Ei bondhu taka nile niya den chupchap pore di ano soro vote diya den. Bangla kok bai ekdom slogan khna tongmani abo wngkha 2023 ni. Rang rwkhe nasnadi, nasnadi. Chupchap tai nini thangwi andro soro vote ridi phu. Bwswk khnatok. A rang kebo niya, a rang nini ani no. A rang taisa ni aro kiphilwi phainai. Abo nono Kaitor Ishwar hamari rwui a rang nini aro sokphai manse, a rang nama bai nwng kunu sumsok khaya. Ang poito khaio, chini dopha aswk bo sumsok khaya ko, chwng o hani kwmai thanani hai se. Salsa chwng o hao taisa rule khainai, chini dophano bwskango ei je 2026 ni pore hwnkhe 2028 o Tiprasa mukhyamantri wngnai no wngnai, abo tei kebo narwgwi manya hai se norok thani. Aswk kok samani norok jotono hambai, chwng tini pura phungni simi chini joto leaders rok ekdom 7 ta ni simi no ongkhorlaiwi lenglaijak, yang bwskang achuknai rok ang borokno belai no paiphlai hambai. Borok logi rimani bagwi chini tabuk teisa meeting tongo Takarjala o, aboni pore teisa meeting tongo horo Nobo Sodoro election ni jora. Chini borokno khe chwng ma sao hai se. Ang koinai norok tini oro khaima norok bo jotono noksa nokari gana gini jotono ma sanai omo kunu election ya. Mo dophani choba se. O choba o chwng jotono pal baksa khe ma thanai hinwi norokno bo ang koi kwlangna muchungo. Tini oro khwnama bai simi norok bo khwnai, norok simi ta khwnadi. Nini nok ganani, nini atiyo sajon gusti jotono sawi chwng tamni bagwi tini mohai o bubagra hwnjaknaino chwng logi ma rwkha, abo kaham khe sanani wngthung hai se. Aswk kok sawi norok jotono kaham kwrwng tongnang thung, sak kaham tongnani thung, and bwskango chwng Tiprasano kwplai wngnai, Tiprasano kwplai wngwi o hao taisa wngnai, bubagra ayuk lok thung, Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lok thung, o hao chini dopharok teibo kuchuk kanang thung.